Swastiastu. Yéh, dadi suba ramé cerik-ceriké dini, suba uli tuni ngajak mémé, oh. Nah, cerik-ceriké ajaké makejang, demen sing ningehang satua? Lamun demen, melahang malu negak, mai-mai, paekin dini negak ajak mémé, apang seken dingeh satuan méméné, sané mamurda Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Kéné koné satuané. Ada katuturan satua, Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Nah, cerik-ceriké ajaké makejang, nawang sing anak ané kénkén ané maadan tiwas? Lamun tusing nawang, jani mémé lakar ngurain. Anak ané maadan tiwas punika ané tusing ngelah pipis, tusing ngelah arta brana. Mén Tiwas saja buka adané tiwas, tusing ngelah apa, tusing ngelah pipis, apa buin arta brana. Geginané I Mén Tiwas tuah ngalih saang ka alasé, lakar adepang ka peken. Wagaliastun ia tiwas, nanging solahné melah pisan. Bakti tekén Ida Hyang Widi Wasa, tusing taén jail, apa buin demen nguluk-nguluk timpal. Nah, jani ada tuah abesik, ia maadan I Mén Sugih. Saja buka adané sugih, tusing kuangan apa, liu ngelah pipis, liu ngelah arta brana. Sedek dina anu, kacaritayang, I Mén Tiwas ka umah I Mén Sugih lakar ngidih api. Kéné koné abetné I Mén Tiwas. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Mbok. Mbok. Masaut I Mén Sugih ané mara bangun. Wah, aduh, nyén kadén tos jani Om Swastiastu, Om Swastiastu. Masaut I Mén Tiwas. Tiang, Mbok, Mén Tiwas, ampura, Mbok, tiang suba ngugu Mbok cara jani, dadi tiang ngidih api, Mbok. Apa? Ngidih api? Saja nyai tiwas-tiwas, kadi rasa api dogén nyai tusing ngelah. Nah, nah, jani alihin malu icang kutu, yén suba kedas kutu icangé, kal bang nyai ngidih api, buinan bas acrongcong bang icang ngidih. Nyak koné I Mén Tiwas ngalih kutun I Mén Sugih. Sriat, sek, sek, sek. Maan aukud. Buin koné alihin. Sriat, sek, sek, sek. Maan aukud. Kanti koné setengai mara ia suud. Ditu lantas I Mén Tiwas upahina bas acrongcong miwah api. Lega pesan kenehné I Mén Tiwas, ngénggalang ia mulih tur nyakan basé ento. Di jumahné, I Mén Sugih buin masiksikan. Mémé Déwa Ratu Agung, maan koné ia kutu aukud. Ngénggalang I Mén Sugih ka umah I Mén Tiwas, laut ngomong. "Eh, Nyai Tiwas, kénkén Nyai maharapanné? Néh, néh, tolih, icang maan kutu aukud, kénkén Nyai ngorahang tekén icang suba kedas. Jani, uliang, uliang basané tunian to." Masaut lantas I Mén Tiwas. "Mimih Ratu, Mbok. Basané tunian ento suba kejakan tiang, Mbok." "Nah, sing kénkén, to suba ba mai apa pasilin?" Bas ané suba lakar dadi nasi ento, jeg abana mulih tekén I Mén Sugih. I Mén Tiwas tusing nyidang masaut apa. Buin nyanané, I Mén Sugih buin ka umah I Mén Tiwas. "Eh, Nyai Tiwas, tuni Nyai ngidih api tekén saang icangé, uliang masih ento." Lantas, api tekén saang apesel gedé, jeg abana mulih misi tekén I Mén Sugih. Nah, kacaritayang, buin maniné, I Mén Tiwas Pas tuang crokcok. Nyak koné I Mén Tiwas nyebut padén I Mén Sugih. Pung, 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 sék, sék, sék. Pung, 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 sék, sék, sék. Kanti koné ka sanja, mara ia suud. Ditu lantas I Mén Tiwas upahina baas tuang crokcok. Ngénggalang I Mén Tiwas mulih né tur nyakan baasé ento. Di jumahné, I Mén Sugih buin ngesék baas. Sék, sék, sék. Sék, sék, sék. Maan buin ia ngetah dadua. Ngénggalang ia ka umah I Mén Tiwas laut ngomong. "Éh, Nyai Tiwas, kénkén Nyai magarapané? Uli ibi Nyai ngalih kutu tusing kedas, jani nebuk padi tusing kerambah. Néh, néh, tolih, icang maan latah dadua, jani uliang, uliang baasé tunian to, yén suba majakan, to suba aba mai." I Mén Tiwas tusing ngidang masaut. Baas ané suba lakar dadi nasi ento, jeg sampé tekén I Mén Sugih, kekayang kukusané masih abané mulih. Mimih lacur ia I Mén Tiwas, ditu ia maseselan sedih ngenehang ibané buka. Ratu, Hyang Widi, napi iwang titiang, Ratu? Dados buka kéné nasib titiangé. Lacur titiang dadi manusa, Ratu. Sedih ia I Mén Tiwas ngenehang ibané buka kéto. Sedek dina anu, kacaritayang I Mén Tiwas lakar luas ka tengah alas, ngalih saang tekéning paku. Ditu ia seksek gorék, maan ia saang kakaté klentik, sambilanga ngentik paku, klentik, klentik, klentik. Sedeng iteh ia I Mén Tiwas ngalih saang tekéning paku, saget teka ia I Sang Kidang. Nyang, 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 nyang. "Éh, Tiwas, Tiwas." Makesiab ia I Mén Tiwas. "Mimih Déwa Ratu, adi ada kidang bisa ngomong, nah?" "Hé, Tiwas, mai ja malu. Apa alih Nyai ditu?" Masaut I Mén Tiwas. "Sugra Jero Kidang, tiang ngalih saang tekéning paku." "Éh, Tiwas, mai ja malu, mai paekin nira, néh, néh, seluk, seluk jit nira. Yén nyak Nyai nyeluk, ditu ada peban nira tekén Nyai." Sambilanga jejeh, nyak kena I Mén Tiwas nyeluk jit I Sang Kidang. Mara seluk jit Sang Kidang sada banban, paeda lantas limané, makesiab ia I Mén Tiwas, limané liu pesan, misi mas-masan, wiadin slaka. Lega pesan kenehné I Mén Tiwas. Disubané, ia lakar ngaturang suksma tekén I Sang Kidang, sagetan I Sang Kidang suba ilang kicul kadén. Ngénggalang I Mén Tiwas ka mulihné tur lakar ka pandé. Neked di pandé, mas-masan wiadin slakané punika lakar gaénanga gelang, bungkung, kalung, miwah sané lianan. Gelisang satua énggal, né jani I Mén Tiwas suba dadi anak sugih, pianakné makejang nganggo mas-masan. Sedek dina anu, I Mén Tiwas lakar luas mablanja ngajak pianakné. Ditu koné tepukina baan I Mén Sugih. I Mén Sugih ngong pesan kenehné, sawiréh nepukin I Mén Tiwas nganggo mas-masan sarwa buah. Ditu lantas I Mén Sugih maekin I Mén Tiwas tur matakon, "Éh, éh, Tiwas, dija Nyai maan mas-masan buka kéto, ah? Aken Nyai misi magelang, mabungkung, makalung, Akan mapagenepan, pasti Nyai ngalih orahang ajak icang. Masaut lantas I Mén Sugih. Mimih Ratu, Mbok, tiang tusing ja mamaling, Mbok. Kéné, Mbok, dinané ibi tiang luas ka tengah alasé, ngalih saang tekéning paku, sagetan teka ia Sang Kidang, nundén tiang nyeluk jitné, nawegang seluk tiang jitné, pait tiang limané, ditu liman tiang liu misi mas-masan wiadin sakti. Nah, mara ningeh kéto, I Mén Sugih ngénggalang ka mulihné, tur nyemak baju, nyaru-nyaru buka dadi anak tiwas. Ngénggalang ia ka tengah alasé, ngalih saang tekéning paku, sambilanga nolah-nolih ia I Sang Kidang. Sagetan teka ia I Sang Kidang. Nyang, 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 nyang. Eh, manusa, nyén ditu krasak-krosok? Masaut lantas I Mén Sugih. Tiang Mén Tiwas, Jero Kidang. Aduh, aduh, tiang saja, Jero Kidang. Uli puan tiang durung nyakan. Aduh. Nah, men saja, men saja Nyai tiwas, néh, néh, seluk, seluk jit nira. Ditu ada peban nira tekéning Nyai. Ngénggalang I Mén Sugih nyeluk jit I Sang Kidang. Buka siteng limané maselukan, seluk, kanti magijeman jit I Sang Kidangé. Ditu lantas I Mén Sugih paida ka tengah alasé, ka tengah dui-duiné. Aduh, aduh, ampura Jero Kidang, ampura Jero Kidang, lébang tiang, lébang tiang Jero Kidang. Tusing koné dingeh teked I Sang Kidang. Buin koné I Mén Sugih abangin ka tengah alas. Mara neked di sisin tukadé, mara koné ngelébang. I Mén Sugih ulung tusing inget ka padéwékané. Buin kejepné, disubané ia bangun, lah koné awakné matatu, lah magetih, tababak. Magaang ia I Mén Sugih mulih. Neked di jumahné, I Mén Sugih gelem, slekak, slekak, makelo-kelo ngemasin ia mati. Nah, kéto nyén cening nuutin solahné I Mén Sugih. Momo, demen nguluk-nguluk timpal, demen jaen ngajak timpal, sinah sengsara sané kapikut cening. Malénan pesan yén cening nuutin solahné I Mén Tiwas. Pasti tekén Ida Hyang Widhi Wasa, tusing taén jaen, seleg magarapan, sinah bagia sané kapanggih cening. Nah, kéto yén karmapalané I Mén Sugih, buka raosan anak lingsir, apa ja tanem, kéto bakat pulané.